Hoa here mā, ʻia ora na tātou i teie mahana ʻāpī, tā te Atua e faʻafānaʻo faʻahou ia tātou, ʻia putuputu mai, e ʻia faʻaroʻo mai i niʻa iho i te reni o te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻIa haʻamaitaʻihia te Atua, nō te mau maitaʻi tāna i faʻafānaʻo ia tātou i te mau mahana atoʻa. E i teie poʻipoʻi mahana piti, e piti nō te ʻāvaʻe Tiurai, e mahana ʻāpī, e ʻāvaʻe ʻāpī, tuatāpaparaʻa ʻāpī, e tuatā ʻāpī atoʻa, ʻeiaha e moʻe atoʻa ia tātou ē, e mau mahana faʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa nā tā tātou mau tamariʻi, ʻua haere paha vetahi te hiʻopoʻaraʻa, ʻia nehenehe rātou ʻia manuia i tā rātou faʻanahoraʻa, e te mau taʻata e mātaʻitaʻi mai nei, e tē faʻaroʻo tāmau mai nei tā tātou haʻapurororaʻa, ʻia maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o teie mahana. Tē tiatia e ʻoutou tei te fenua nei, ʻia nehenehe te Atua ʻia ʻāpiti mai ia tātou, tā tātou tuatāpaparaʻa, i te roaraʻa o teie mahana. I rotopū ia tātou i teie poʻipoʻi, tē vai ra tō tātou ʻorometua Roger, ʻia ora na, e aha tō ʻoe huru? E, ʻia ora na tuahine Clarita, ʻia ora na tō ʻorometua Didier, tō tātou taeaʻe Mauna, tō tātou taeaʻe Haʻapaʻo Pitopito, e tae noa atu i tō tātou mau hoa atoʻa, tē mai teie faʻanahoraʻa i te mau mahana tātaʻitahi, e tae noa atu i tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, rauʻahia atu i teie faʻanahoraʻa, tuatāpaparaʻa i parau a te Atua, māuruuru. Māuruuru, e te ʻorometua Didier, maitaʻi ʻoe, ʻaita e maʻimaʻihia? Maitaʻi noa, noa atu ā tei roto te maʻi. Maitaʻi noa. ʻAe, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa, tātou e faʻaroʻo mai nei te faʻanahoraʻa, haʻapurororaʻa parau nā tātou. E mauhaʻa faufaʻa mau teie nō teie tau, e mea au atoʻa ia, ʻia faʻaʻohipahia nō tā te Atua iho. Terā ia, ʻia ora na. E ʻere ānei. Māuruuru. E hou tātou haʻamata ai tātou i te ʻorometua Didier, ʻia ʻāmui mai tātou i roto i te hōʻē pure, e ani i te Vārua Maitaʻi e arataʻi tā tātou paraparauraʻa. Māuruuru. Tō mātou Metua, māuruuru iā ʻoe, ʻoe tei fāriʻi mātou, i ʻāmui mātou i te taime nei, i mua i tā ʻoe ra parau. E aniraʻa rā teie iā ʻoe. E arataʻi maitaʻi mai ʻoe ia mātou, i roto i te mau parau tā mātou e faʻahiti nei. ʻĀmene. Tā mātou teie pure, e ʻia māramarama taʻatoʻa, i te iʻoa o Ietu Metia ra. ʻĀmene. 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 Māuruuru, tē nā ʻō ra vau i rāʻau aʻenei ra ē, e tuatā ʻāpī teie, e tuatāpaparaʻa, mau manaʻo ʻāpī i roto i te parau a te Atua. Tē nā ʻō ra tā tātou tuatāpaparaʻa i te roaraʻa o te hepetoma, te haʻamataraʻa o te pororaʻa ʻevaneria. E inanahi ra ʻo māua te ʻorometua Didier, ʻua ʻāparau na māua i te parau nō teie taʻata i pāpaʻi, iā Mareto i pāpaʻi i te ʻevaneria. E te tuatāpaparaʻa inanahi ra, tē ʻitehia ra tē vai ra hōʻē fifi ʻo tei tupu mai i roto i tā rātou haereraʻa e poro ʻevaneria i te mau fenua. Nehenehe ānei ʻoe te ʻorometua Didier e faʻahaʻamanaʻo mai, e aha tā tāua i paraparau inanahi ra? Māuruuru. E, ʻoia mau. Parau rahi inanahi nei te tātararaʻa ia te parau ē, ʻo vai mau na teie taʻata ʻo Mareto. Inaha i tei niʻa iho tātou i teie puta ʻevaneria a Mareto, e mea faufaʻa hoʻi ia tātarahia tōna parau. I roto i te pene, i roto i te puta ʻOhipa, pene 12, ʻīrava 12, tē nā ʻō ra te parau. Haʻamanaʻo ihora ʻoia i taua mea ra. Terā taime i roto i te pene 12, e taime terā ʻo Petero i mau ra i roto i te fare tāpeʻaraʻa. ʻOhipa mai nei te Atua i tōna mana, e ʻua matara mai ʻōna rāpae mea te fare tāpeʻaraʻa. ʻO te taʻata matara na mai terā, e ui hoʻi ʻōna te manaʻo ē, e haere rā ʻoia. E ʻū nei ia teie taime nei te vāhi tāna e haere ra, tē nā ʻō ra. Haʻamanaʻo ihora ʻoia i taua mea ra, e oti aʻera, haere atura ʻoia i te fare o Maria, te metua vahine o Ioane, ʻo Mareko te hōʻē ra iʻoa. ʻIa hiʻo na hia teie haereraʻa mātāmua, e ʻoia atoʻa hoʻi te parau nō mūtaʻa ihora, e mūtaʻa ihora, e haere ʻāpitipiti na, tē vai ra hōʻē, nā hōʻē haʻapiʻi, e nā te tahi e ʻāpeʻe ʻoia. E ʻitehia i ʻō nei nō Petero, i roto i te ʻevaneria nei, ʻua ʻitehia ʻo Petero, ʻua ʻāpiti noa na ʻōna e ʻo Mareto. E ʻia hiʻo na hia teie ʻevaneria matara ʻōna nā te fare ʻauri, haere mātāmua ra ʻōna terā hoʻi ʻutuāfare tō Mareto. Te auraʻa ra, mea mātau hoʻi rātou, ʻua ʻite rātou, ʻua ʻite ʻo Mareto mā ʻo vai teie. I roto rā teie mea, i roto rā teie parau tē haʻapāpū ra ē, e ʻere tōna iʻoa ʻo Mareto, e ʻere tōna iʻoa ʻo Ioane, e ʻere tōna iʻoa ʻo Ioane Mareto, e iʻoa ʻē hoʻi ʻo Ioane, e tōna iʻoa piʻi ʻo Mareto. Te auraʻa ra, te ʻō tō te ʻohipa nei i roto i te mau pāpaʻiraʻa o terā mau nūnaʻa i tō ra rātou, mea faufaʻa atoʻa ʻia ʻitehia te parau nō tō rātou ra, te tumu i vaiihohia i te iʻoa mai te reira. Nā mua roa, te iʻoa o Ioane, te auraʻa te Atua, nō roto mai ʻōna, nō roto mai ʻōna te aʻo te parau o terā reo Hepera, te parau, tōna auraʻa, te Atua ʻo tei aroha. I teie iʻoa Mareto, e iʻoa Roma teie, e te iʻoa terā iʻoa Mareto, tōna auraʻa e hāmara nō te mea, e mauhaʻa teie e faʻaʻohipahia nei i tō rātou ra tau, e tae mai i teie mahana faʻahou ā, e ʻia faʻahiti nei tātou te parau nō te hāmara, parau ia nō te ʻohiparaʻa, nō te raveraʻa, e ʻoia mau tō tāna ʻevaneria i ʻōmua nei ʻōna, e ʻaita ʻōna ʻōmua mai, mai te taime fānauraʻahia mai Ietu tae tōna paʻariraʻa, ʻaita, haʻamata ʻoia i tāna ʻevaneria, niʻa i te taime ʻua paʻari Ietu, e ʻo vai Ietu. Mai te taime ʻoia e haʻamata mai i te parau nō te bāpetizoraʻa, haere roa atu i tōna poheraʻa. Te vai atoʻa mea au ʻia tāpeʻa ʻōna nei, tē faʻahiti ia te parau nō tōna metua vahine, ʻo Maria te iʻoa o tāna metua vahine. Mea faufaʻa teie tuhaʻa nō te mea, ʻia haere nei mai tātou, ʻia haere nei mai tātou i roto te mea, i roto ʻOhipa pene 13, e ʻite mai tātou te parau e, e ʻite mai tātou te parau tō te taime i māʻitihia ai ʻo, i haere ai paʻi ʻo terā, ʻo Mareto, ʻo Ioane, e ʻo Mareto, i haere, ʻua ʻāpeʻe paʻi, ʻua ʻāpeʻe ia Paranapa rāua ʻo Tauro, ā? Pauro. Nō te aha i ʻāpeʻe ai, nō te aha i ʻāpeʻe ai te, i muri mai, i roto ia Torota. Torota te pene 4 ʻīrava 10, tē nā ʻō ra te pāpaʻi, tē aroha atu nei, tē aroha atu nei Aritetareho, i tāpeʻa-atoʻa-hia māua nei ia ʻoutou. E te tamaiti a te tuahine o Paranapa ra ʻo Mareto. Te auraʻa ra, ʻo Maria te metua vahine o Mareto, i te mea ra ʻo Maria, e tuahine ia nō Paranapa. Te auraʻa ra, mea nā roto mai ia Paranapa, ʻo Mareto, i te ʻāpeʻeraʻa i teie tere, teie tere mitionare tō rātou. E te ʻohipa rahi tā tātou i ʻite mai inanahi nei, inaha hoʻi ē, ʻua tere maite rātou i te mau tereraʻa, e muri mai, ʻua vaiiho mai ʻoia, ʻua vaiiho mai ʻo Mareto Ioane ia rāua, e ʻua hoʻi. I ʻō riʻi tāua faʻaea riʻi ra e te tahi tuhaʻa riʻi e tā tātou i rave mai. Haere nei mai tātou i te pene 15, ʻOhipa pene 15, 38 mai terā mau tuhaʻa, 36 haere mai i raro. I te mea ra ē, tē vai ra terā manaʻo nō te tere faʻahou te piti o te tere mitionare ra. Teie nei rā, ʻua hinaʻaro Paranapa e rave i tāna iho, tāna iho tamaiti, teie ia Mareto, ʻo Pauro rā i tōna hinaʻaro faʻahou. Nō te aha, nō te mea ʻua faʻaruʻe mai ia rāua i te tere mātāmua ra. I ʻō riʻi te vāhi tā tāua i paraparau inanahi nei e pūʻoiraʻa ia nō tā tātou parau nō teie mahana. Māuruuru te ʻorometua Didier, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo e te ʻorometua Roger, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa mai tā tātou i tuatāpapa inanahi ra. Te manaʻo, māuruuru te ʻorometua Didier, nō te pūʻohuraʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa inanahi ra. Te noa manaʻo tā e hinaʻaro ra e ʻāmui atoʻa atu, ā. Te mea tei nō tātou i roto i te puta ʻOhipa, i roto i te pene 13, ā. Te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 5. ʻUa māʻitihia ʻo Paranapa rāua ʻo Tauro, ā? E niʻa i terā iʻoa ʻo Tauro, ā? Māʻitihia e te Vārua Maitaʻi, ā? Tonohia rāua i te tahi vāhi. I roto i te puta ʻOhipa i te pene 13, tē ʻō nei tātou mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 5. E faʻahiti i terā parau, nō te mea i muri aʻe, haere mai tātou i tā tātou tuatāpaparaʻa i teie mahana, mai te mea rā, e ʻere atu ra faʻahou Tauro, ʻo Pauro rā. ʻO Pauro, e. E ʻite tātou i roto i te tahi mau tātararaʻa, i roto i te parau a te Atua, ʻia tauihaʻahia tō te hōʻē taʻata iʻoa, mai te mea rā, ʻua taui ʻoia tōna huru, ā. Nā reira paha tātou e māramarama ai, i roto paʻi i terā tūʻatiraʻa, tūʻatiraʻa terā tuatāpaparaʻa inanahi ra, e tā tātou tuatāpaparaʻa, tā tātou e rātere atu i roto i te roaraʻa o te mahana, ā. Inanahi ra, ʻo Tauro ia, te mahana ʻo Pauro. Te reira paʻi te manaʻo, te faʻahiti noa ra, e inanahi ra, ʻaita atoʻa i haʻapāpūhia, e aha paʻi te tumu o Mareto, i faʻaruʻe mai ai ia Paranapa, ʻo rāua ʻo Tauro, ʻua faʻahiti noa hia i roto i te ʻīrava 13, mai te mea ra, ʻua vaiiho mai ia rāua toʻopiti atoʻa, e ʻua hoʻi atu ra i Ierutarema. I tātou e faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, ʻo Tupero, Chypre, ʻo te hōʻē ia o te mau ʻoire i horohia e te parau Teretetiano o te hāmani ʻino mātāmuahia i muri aʻe i te hāmani ʻino rahi parau Teretetiano i Ierutarema, te haʻapueraʻahia o Tetefano, ʻo Tupero, te hōʻē o te mau ʻoire, e haere atu te parau Teretetiano i reira, e te haʻamataraʻa o Pauro, ʻaore ʻo Tauro, ʻo Pauro, e ʻo Paranapa, e fenua te reira, e ʻoire te reira nō Paranapa. Il est originaire de Chypre. Alors, e nō Mareto, e ʻua haere, ʻua ʻiriti te metua vahine o Mareto i te ʻūputa o tōna fare, nō te haʻatupuraʻa i te tahi mau, nō te tahi mau pororaʻa ʻevaneria i reira, mau putuputuraʻa nō te mea, ʻua riro mai ʻōna e Teretetiano. Voilà, te reira nō te haʻapāpūraʻa ia tātou. E, i muri aʻe te roa, ia te mau tuatāpaparaʻa, nā te metua vahine o Mareto i hōroʻa i teie ʻanaʻanataeraʻa i tāna tamaiti, ʻia nehenehe ʻōna ʻia ʻāpeʻe ia Pauro rāua ʻo Paranapa, inaha hoʻi, e fētiʻi nōna ʻo Paranapa. E, i muri aʻe tō rātou ʻāpeʻe haereraʻa, tō Mareto ʻāpeʻe haereraʻa, e tē ʻite ra ʻōna te mau fifi, e nehenehe paha te mau fifi e tupu faʻahou mai ai, mai te tau i hāmani ʻinohia ai te mau Teretetiano. I hinaʻaro ai ʻōna e hoʻi i Ierutarema. E rā nei, faʻahaere tā tātou pororaʻa ʻevaneria i mua i te taime, ʻorometua Didier. E, ʻoia mau. I terā taime, terā taime i ʻō te metua vahine o mea na, ʻo Maria, metua vahine o Mareto. ʻIa taiʻo mai teie nei terā tuhaʻa, ʻua haʻamata ʻē na i terā ra mau taime, te mea, te parau nō te hāmani ʻinoraʻa. E ʻua riro teie nei ʻutuāfare nō te mea e, ʻia taiʻo na mai tātou, ʻia taiʻo na mai tātou i te mea, i te pene 12, pene 12 noa, ʻohipa i te ʻīrava 13, tē nā ʻō ra, e tē pātōtō atu ra Petero i te ʻōpani, i te tomoraʻa ra. Haere mai ra te hōʻē pōtiʻi. ʻUna nei te hōʻē pōtiʻi. Mea i roto rā tōna pāpaʻiraʻa, mutaʻa iho ra, e ʻere roa atu te hōʻē pōtiʻi noa. E hōʻē ia tāvini. Tāvini vahine. ʻIa pāpaʻi-noa-hia mai terā e te hōʻē pōtiʻi, te auraʻa i roto terā ʻutuāfare i tō Maria, e ʻere ia hōʻē anaʻe. Mea rahi atu ā e te auraʻa, mā ʻutuāfare e huru maitaʻi tō ʻohoʻa teie i roto i te oraraʻa. E ʻua ʻitehia i terā taime iho i haere atu ai Petero i ʻō, e vāhi haʻamoriraʻa teie. Te auraʻa ra, i haere haʻamori i terā ra mau vāhi, ʻia ʻore ʻia ʻitehia mai. ʻIa ʻore paʻi ʻia ʻitehia, ʻia ʻore rātou i faʻahapa, ʻia ʻore rātou ʻia roaʻahia nō te haʻavīraʻa. Nō te haʻavīraʻa tē vai ra ʻē na i terā taime, i tō mea, i paʻari ai ʻo Mareto, i tōna tau. Māuruuru e te ʻorometua Didier. Tē vai faʻahou ra tō ʻoe manaʻo? ʻOre, nā, ʻorometua Roger, tē vai ra tō ʻoe manaʻo nō te faʻatuea mai te reira manaʻo tō te ʻorometua Didier. E. Teie nei terā, te manaʻo hōroʻahia ra nō niʻa ia Mareto. E, tā ia tuatāpaparaʻa tā tātou inanahi ra, te tumu paʻi ia i faʻaruʻe mai ai ʻo Mareto ia Tauro rāua ʻo Paranapa, teie nei terā ia ra, nō te mea taʻata ʻāpī tō teie. E, e. Taʻata ʻāpī teie, teie nei, i taʻata e faʻaʻite ʻāraʻu, teie nei i haere rātou i Tupero, teie nei tōna paha manaʻo ē, ʻaita, ʻānei fārerei faʻahou i te mau hāmani ʻinoraʻa i ʻō, nō te mea taureʻareʻa ʻāpī teie, nō reira ʻoia i faʻaruʻe mai i teie nā taʻata tōpiti atoʻa ia Tauro rāua ʻo Paranapa. E ʻite tātou i te feiā ʻāpī, terā riʻi hoʻi tō rātou huru, tō rātou mau feiā ʻāpī itoito. Nehenehe e faʻaau i te mau fifi teimaha, terā te reira te mau taʻata ʻāpī, terā rātou e nehenehe e faʻaau i te reira. Terā ʻite rā tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i teie nei mahana, mai te mea rā, hōroʻa i te fānaʻo nōna. Te reira ia, terā, ʻua hinaʻaro paha ʻo Pauro rāua ʻo Paranapa e rave i Mareto, nō te haere mai tauturu ia rāua, prêtre, serviteur, terā rā ia hiʻo na tātou, i roto i te, ʻaita i parau rahi hia te manaʻo rahi nō niʻa ia Mareto, mea, ʻia taiʻo na rā tātou, e ʻite tātou ē, ʻaita, il est pas encore mature, ʻaita paʻi i nehenehe atu ra tōna feruriraʻa, e tōna ʻāʻau, e nō te faʻaū atu i te mau fifi e fārereihia ra e Paranapa rāua ʻo Tauro. E ʻere ānei, ʻorometua Didier? Niʻa noa te mea, te iʻoa, topa-anaʻe-hia ʻōna i parau, faʻahiti-anaʻe-hia tōna parau, e faʻahiti tōna iʻoa te taime ra ʻo Ioane, taime ra, Taime ra ʻo Mareto, taime ra ʻo Ioane, taime ra ʻo Mareto. Teie nei, i roto paʻi terā taime, tupuraʻa teie nei ʻumeʻumeraʻa parau, nehenehe parau e tamaʻi rahi tei tupu i roto ia Pauro rāua Paranapa, nō terā vai faʻahou aʻe ana i roto i te piti o te tereraʻa pororaʻa ʻevaneria. ʻIa taiʻo anaʻe mai rā tātou, ʻia taiʻo anaʻe tātou Petero 1, Petero 1, Petero 1, Petero 1, pene 5, ʻīrava 13, mai tā tātou i faʻahiti i te ʻōmuaraʻa mai tātou. ʻO Petero, ʻo Mareto tāna e rave nei. Taiʻo tātou, Petero 1, pene 5, ʻīrava 13, tē nā ʻō ra ʻōna, tē aroha atu nei ʻo Papuronia, i māʻiti-atoʻa-hia nei ia ʻoutou, e ʻo tāʻu tamaiti nei hoʻi ʻo Mareto. Tāʻu tamaiti nei hoʻi ʻo Mareto, ʻaita i parauhia ʻo tamaiti nei hoʻi ʻo Ioane, tāʻu tamaiti hoʻi ʻo Mareto. E te auraʻa, niʻa nō teie parau e, ʻia faʻahiti na i tō rātou ra tau, tāʻu tamaiti teie, ʻia faʻahiti na teie parau nō tāʻu tamaiti teie, te auraʻa mai tei faʻahitihia nā te ʻorometua Roger, tei niʻa atoʻa teie parau nō te faito matahiti o te faʻaturaraʻa. Te auraʻa ra, tē faʻapāpū ra teie parau ē, ʻo Petero iho mea paʻari aʻe ʻōna ia Mareto. I te taime e parau ai ʻōna i teie parau, tāʻu tamaiti nei hoʻi ia Mareto, te auraʻa ra i ʻōna nei, teie taʻata ʻohipa nei, ʻua ineine ʻōna nō te ʻohipa, ʻo e taʻata teie, ʻo tē ʻite nō te aha ʻōna e ʻohipa ai. ʻEre atu ra ʻo Ioane faʻahou, ʻo Mareto ra i taua taime ra. ʻUa riro mau na ʻōna e ʻua ineine ʻōna nō te ʻohipa ra. E ʻua ʻite tātou e maoti atoʻa terā tōtō tōna iho ia Paranapa, i ʻore i vaiiho iāna. E ʻua ʻite iho Paranapa e aha terā faufaʻa rahi i roto teie tamaiti iti tāna. E, voilà. I rave iāna nō te haʻapiʻiraʻa nei, nō te ʻatuʻaturaʻa nei, nā, terā, i roto nō tōna hoa tupuraʻa i roto i tāna ʻohiparaʻa. Mai tā teie ʻīrava haʻapāpū ra, ʻua riro ʻōna ei Mareto. Te auraʻa ra ʻua ineine ʻōna nō te ʻohiparaʻa. Māuruuru. Amen. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i te huru o Pauro i roto i tāna faʻaotiraʻa i te manaʻo i niʻa iho nō niʻa iho ia Mareto. E taʻa noa ia tātou ʻo Paranapa, ʻua ʻite ʻōna i kōnei, ʻua ʻite ʻōna i te fētiʻi tōna, tē nā ʻō ra te mau tātararaʻa, ʻua ʻite ʻōna tē vai ra te tārēni e au ʻia faʻaʻohipahia i roto ia Mareto. ʻO Pauro, tē ʻite noa ra ʻōna i tēnā taime terā taureʻareʻa i te haereraʻa mai, e ʻua haʻatopa ʻoiʻoi tōna morare, nō te vaiiho mai i te ʻohipa, nō te haereraʻa ra, ʻua faʻaoti noa ʻōna i tōna manaʻo i reira. Terā rā, nō te reira tātou i ʻite e Muso ē, ʻua poroʻi atu ra ʻōna, hinaʻaro ʻōna i te tamaiti e haere mai tauturu iāna, nō te mea tē ʻite ra ʻōna te tārēni o tā Mareto i faʻaʻohipa i roto i tōna oraraʻa, te riro, te ʻāpeʻe noa ra mai ia rāua. E ʻere ānei te ʻorometua Roger? ʻIa hiʻo maitaʻi na tātou, e tuatāpapa maitaʻi na tātou i te mau parau atoʻa i hōroʻahia mai i roto ia tātou, nō te tuatāpapa, te vāhi pāpū maitaʻi, i roto ia rātou toʻotoru, te pēnā taʻata toʻotoru, tā tātou e paraparau nei, inanahi mai ā tae mai i teie mahana, ʻoia hoʻi, Paranapa, ʻo Tauro, ʻo riro mai ʻo Pauro i muri mai, e ʻo Mareto, pāpū maitaʻi, te taʻata paʻari aʻe i roto ia rātou toʻotoru, maoti rā, ʻo Paranapa. E, pāpū maitaʻi. E hape atu ai au, te auraʻa o te iʻoa Paranapa, e parauhia e tamaiti nō te faʻaitoito. Nā te reo farāni, fils d'exhortation. D'exhortation. E, tō Paranapa, e? E, nō reira, terā iʻoa tōna, Paranapa, ʻua tāpeʻa noa hia hoʻi, e tae atu i te mea, e terā, c'est vrai, rāua e faʻahiti faʻahou ia. ʻO Mareto te mea i muri mai ia. ʻĀreʻa rā ʻo Tauro, tē riro mai Pauro, teie nei mea ʻāpī riʻi aʻe ʻōna ia Paranapa. E ʻite tātou i roto paʻi i te nātura o te taʻata, e ʻite riʻi hoʻi tātou ē te taʻata paʻari, e, te mea manaʻo paʻari, e, te manaʻo paʻari paʻi, e. E ʻo Tauro, ʻo Pauro, tē riro mai Pauro i muri mai, mai te mea ra, mea ʻāpī riʻi aʻe ʻōna. E nō reira i muri mai, taiʻo na tātou i tā tātou tuatāpapa i teie nei mahana, te tahi tau matahiti i muri mai, e ʻite tātou e faʻahiti ʻo, ʻeiaha noa ʻo Petero, terā rā ʻo Pauro, ʻo faʻahiti Pauro i te parau nō Mareto. E taʻata pāpū teie, ʻo tē turu pāpū mai ana, e hoa ʻohipa teie nōna. E, tātou mea ra ʻua paʻari i te feruriraʻa i muri mai, parau nō Pauro, e, Nō reira, ʻaita atu roa ia, i teie tuatāpaparaʻa tā tātou e tuatāpapa i teie nei mahana, maoti rā, ʻaita atu tā ʻaimārōraʻa rahi faʻahou i roto ia rāua ʻo Pauro e ʻo Paranapa. E terā tātou i muri mai, ʻaita te iʻoa o Paranapa e pipia faʻahou mai. E? Te iʻoa Mareto nō te haere mai i muri mai. E, te reira. Teie nei, terā tātou, ʻia atu e mohe tātou ē, ʻo Tauro rāua ʻo Paranapa, mea māʻiti rāua i te Vārua Maitaʻi. Nō te tono i te hōʻē vāhi. ʻOia ia. E teie nei tā tātou i roto i te mau manaʻo tātararaʻa, te parauhia ra nō te mea nā te Vārua Maitaʻi terā i te auraʻa nā te Atua i māʻiti ia rāua toʻopiti atoʻa. E taiʻo na tātou i te mau rata atoʻa tā Pauro i pāpaʻi. Mai te mea ra, taʻata e huru teie nōna. I roto i tōna nātura, mai te huru e taʻata e horo noa paʻi, e horo noa, c'est un fonceur, hein? E nō reira, ʻua tano maitaʻi te māʻitiraʻa a te Vārua Maitaʻi i tuʻu ia Paranapa, pēhea iāna, nō te tāmarū i terā paʻi ia nātura horo nō tō Pauro, e nā te reira e faʻatītīʻaifaro tō rāua nātura e piti. Terā, ʻaita atoʻa ra te Atua i taui i te nātura, e parau paʻi personnalité, te huru Pauro. E faʻaʻohipa ra te Atua i te reira huru tō Pauro, nō te haere i mua, nō te poro i te ʻevaneria. E nō reira, te paha te mau taʻata rahi roa i roto i te ʻāʻamu o te ʻĒkālesia, i te parau nō te pororaʻa i te ʻevaneria. E tātou, e? E nō reira, e tae mai tātou, tā tātou tuatāpapa i teie nei mahana, tāpaʻo ia, ʻo vai tei hōroʻa te piti o te fānaʻo i teie nei taureʻareʻa, i teie nei taʻata ʻāpī, ia Mareto, maoti rā, Paranapa. Nō te mea, tē vai ra tōna paʻari feruriraʻa, e taea ana ē, ʻia hiʻo ē, nehenehe te taʻata ʻāpī ʻia faʻaʻohipa faʻahouhia. Noa atu ē ʻua faʻaruʻe mai rāua toʻopiti atoʻa i te hōʻē taime. Hōroʻa faʻahou hōʻē fānaʻo ʻāpī nō Mareto. E tē ʻite ra ʻo Paranapa i te tāreni e vai ra i roto ia Mareto. E taʻa noa ia tātou, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te puta, te ʻevaneria i pāpaʻihia e Mareto, i roto noa i te pene 1, mai tā ʻoe parau ra, ʻua horo noa ʻōna mai ia Pauro, hinaʻaro ʻōna ʻia ʻite ʻoiʻoihia te mea tāna e vai ra i roto iāna. I roto noa i te pene 1 tē parau ra ʻōna, ʻo te Metia. Te parau nō te Metia, te parau nō terā reo i te mētēpara ʻo Ioane, te parau ra ʻōna nō te mea, nō te pāpetitoraʻa ia Ietu, i roto noa i te pene 1, te parau ra ʻōna mō te meio, te parau atoʻa ra ʻōna i te piʻiraʻahia te mau pipi, mea rahi ʻōna ra, ʻua rū noa ʻōna i te faʻaʻite i te mea ʻo tāna hinaʻaro, e te parau ra ʻo Paranapa e tōna fētiʻi ē, tē ʻite ra ʻōna i te tāreni paʻi i roto i teie taureʻareʻa. E ʻere ānei te ʻorometua mea Didier? Māuruuru maitaʻi, ā, mea au roa te ʻōmuaraʻa mai tā tātou parau e te ʻorometua Roger, ā. E ʻoia hoʻi, ʻia taiʻo ra tātou ia ʻOhipa te pene 12 ʻīrava 25 tē taiʻo atu nei. ʻUa hoʻi mai ra Paranapa e Tauro mai Ierutarema mai, ʻia oti tō rāua tere ra, arataʻi atoʻa mai ra ia Ioane ʻo Mareto te hōʻē iʻoa ra. ʻUa hoʻi mai ra ʻo Paranapa e ʻo Pauro, e ʻo Tauro. Paranapa, mai tāna e faʻahiti iho ra, e tamaiti. Maori paha tā tātou. Haere mua. Tē nā ʻō ra ʻua hōroʻahia paʻi te hōʻē fānaʻo ʻāpī nō Mareto. E ʻere ānei tē ʻite ra, ʻua tano te hiʻoraʻa ia Paranapa e te ʻorometua Roger, i te tāreni tāna i ʻite ra i roto i te fētiʻi tōna, i roto ia Mareto, e ʻua hōroʻahia hōʻē fānaʻo ʻāpī nōna, i fāriʻi ai atoʻa, tē ʻite ra ʻo mea ʻo Pauro, tē ʻite ra tātou e taiʻo tātou i te ʻāʻamu, i roto i te Pīpīria, tē nā ʻō ra ʻua fāriʻi atu ra ʻo Pauro i te reira, te reira, te hoʻi faʻahouraʻa mai ʻo mea ʻo Mareto. E te haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa nō tātou i teie mahana, ʻoia ia. Nō tātou, ʻia faʻaau tātou, e tā tātou mau feiā ʻāpī, tā tātou mau feiā ʻāpī, tē vai ra hoʻi te mau taime, nō te mea, e au atoʻa tātou i māramarama i tō rātou huru, te huru te feiā ʻāpī, noa atu ʻo vai, nō te mea, tē vai ra terā, tā paʻi pūai, tā itoito taʻa i roto ia rātou, terā rā, tātou rā te feiā paʻari, nā tātou e faʻatītīʻaifaro. Roto rā i te tahi arataʻiraʻa maitaʻi ia, ʻia paʻi, faʻatītīʻaifaro nō te arataʻi atu ia rātou i roto i te arataʻiraʻa ʻino. Nō reira teie nei, Nō reira, Paranapa, ʻua ʻite mai te ʻōna i tōna matahiti paʻari, e tōna feruriraʻa paʻari. ʻIte mai te ʻōna ē, i roto i te taʻata ʻāpī, nehenehe e roaʻa mai te tahi maitaʻi. Mai te peu ē, e arataʻi mai te ʻōna i roto i te tahi ʻēʻa maitaʻi. Nō reira ʻoia i tāpeʻa mai ia Mareto. E hoa nō te tauturu iāna i tā rāua ʻohipa pororaʻa ʻevaneria. Te ʻiteraʻa. Terā rā ʻo Pauro mai i ʻō nei a Tira. Te reira, te ʻiteraʻa o Paranapa, te ʻite roa na, terā tāreni paʻi e vai ra i roto ia Mareto. ʻAita ʻōna e hiʻo ra terā, te riʻariʻa roa Mareto ʻia faʻaruru faʻahou, faʻaū faʻahou te mau fifi, mau hāmani ʻino ra. Te mea rā tāna i ʻite ra terā maitaʻi e vai ra i roto ia Mareto, terā tāreni, e te reira tā Paranapa i faʻaʻohipa, hinaʻaro ʻia rave te taureʻareʻa teie o Mareto, ʻia faʻaʻohipa i te reira tāreni, e ʻaita tōna manaʻo i hape, nō te mea, ʻua fāriʻi hoʻi ʻo Pauro i muri iho. E ʻere ānei te ʻorometua Didier? ʻAita. E haʻapiʻiraʻa rahi teie nō tātou, haʻapiʻiraʻa rahi teie nō tātou i teie mahana. Nō tā tātou mau feiā ʻāpī, ā. Nō te reira e ia mau feiā ʻāpī ʻia faʻaineine maitaʻihia i roto i tō rātou feruriraʻa, e i roto i tō rātou manaʻo, tō rātou tino, voilà, te reira. Nō reira, nō tātou, e hinaʻaro tātou i terā pūaitaʻa, e terā itoitotaʻa, mai roto mai i te mau taʻata ʻāpī, mau feiā ʻāpī. Terā, e au atoʻa te feiā ʻāpī, nō te mea hinaʻaro atoʻa, e au atoʻa rātou ʻia tītau mai tō tātou mau paʻari, paʻari paʻi feruriraʻa, parauhia sagesse, terā ïa paʻari nō ʻō mai te Atua ra. ʻIa paʻi nā niʻa i tō tātou hinaʻaro, nō reira haʻapiʻiraʻa rahi teie nō tātou i teie mahana. Noa atu ā tā tātou mau feiā ʻāpī, hapehape ā rātou i te tahi mau taime. Hapehape. Faʻatapatu mau rave, nō te mea, e ʻua pāpū mai te ivi. Hape nei, mea nā reira atoʻa mai hoʻi tātou i te tereraʻa mai roto i tō tātou oraraʻa. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te Korinetia 2, pene 11, ʻīrava 23, e tae noa atu i te 28. Korinetia 2, pene 11, tē nā ʻō ra te ʻīrava 23, e ʻorometua ānei rātou nā te Mesia? Tē parau maʻamaʻa noa nei au, e hau vau. E rahi tāʻu ʻohipa i rave, ʻa rahi hoʻi te pāpaʻiraʻahia, e rave rahi hoʻi te pāpaʻiraʻahia, e rahi hoʻi te tae i roto i te tāpeʻaraʻa, tē faʻaʻite ra ʻo Pauro i tōna fifiraʻa, tōna paʻi fifiraʻa i roto i tōna oraraʻa. E pāpaʻiraʻahia e te ʻĀti Iuta, taʻi 39 tiʻahapa i te mea, tē nā ʻō ra, i te tāʻiriraʻahia ʻōna pāpaʻiraʻa, pāpaʻiraʻa, ē? Tē nā ʻō ra, voilà. Tē hōroʻa ra ʻōna te tahi mau, ʻua hāmani ʻinohia paʻi ʻōna. Te reira tāna e fifi ra i mua ia Mareto, ē? Tē vai ra, roto i te mea, te mau feiā Teretetiano, te mau feiā e ʻāmui mai ra ia rātou, ʻua hāmani ʻinohia rātou. ʻIa, nō te reira noa ïa ʻoe e Mareto, i haʻaparuparu ai tō ʻoe manaʻo. E ʻere paʻi mai te reira. E, noa atu tē vai ra te fifi, e au hoʻi, ʻia haere i mua. E ʻere ānei? E pāpū maitaʻi ïa, terā nau ʻīrava tā tātou i taiʻo ra, i roto i te Korinetia 2, e te pene 11, mai te ʻīrava 23, tae atu i te ʻīrava 28, e tē faʻaʻite ra Pauro i reira, mau mea paʻi tāna i faʻaruru na. Roto paʻi tāna tāviniraʻa, e tōna riroraʻa mai tāvini nō te Mesia. E ʻite ra tātou, e ʻere te mea, e ʻere te mea ʻōhie, e ʻere ʻo te mea māmā, e mea māuiui ïa, mea rahi roa te mau faʻanahoraʻa, mau fifi o tāna i fārerei na, i roto i tāna tāviniraʻa. Te mea, i roto i te puta Korinetia 2, te piti o te rata, e mai te mea ra, tē ʻō nei tātou i te rahiraʻa o mau pāpaʻiraʻa i roto i teie nei rata, mai te mea ra tē faʻaʻite ra ʻo Pauro i te mau Teretetiano e faʻaea ra i Korinetia, maoti rā, te mea paʻi tāna i faʻaruru mai i roto i tāna tāviniraʻa. Nō te mea, tē vai ra paha te tahi mau taʻata i roto i teie nei mau Teretetiano e faʻaea ra i Korinetia, mai te mea tē faʻaʻino ra ia Pauro. Nō reira Pauro, te tumu ïa ʻo Pauro e faʻaʻite ai teie, nō reira terā ʻīrava mātāmua i roto i te ʻīrava 23, tē nā ʻō ra, e ʻorometua ānei rātou nā te Mesia, tē faʻatae ra nei teie rata i te mau Teretetiano e faʻaea ra i Korinetia. Nō te mea, tē faʻaroʻo paha ʻōna i teie nei mau parau ē, ʻaita teie nei taʻata, ʻo Pauro, e ʻere teie te tāvini o Ietu Mesia. Nō reira ʻōna e haʻapāpū ai te mau parau, i roto i te ʻīrava 23, tae atu i te ʻīrava 28, te mau mea tāna i faʻaruru na, i roto i tāna tāviniraʻa. E mau mea te reira ʻo tē haʻapāpū iāna, E ʻo tē nehenehe atoʻa e haʻapāpū i te mau Teretiano e faʻaea i Torinetia. E ʻua riro ʻōna, e ʻua riro ʻoia ei tāvini nō Ietu Metia. Nō te mea pauroa te mau taʻata e tāvini ia Ietu Metia, e ʻere i te hōʻē oraraʻa hinuhinu ā. ʻIte tātou i te mau ʻorometua tae roa mai i teie mahana, mau arataʻi atoʻa i roto i te mau ʻētāretia tātaʻitahi, e ʻere te mea ʻōhie, nō te mea tei roto tātou i te ʻaroraʻa. Haʻamanaʻo tātou i te tuatāpaparaʻa tā tātou i teie tuatāpapa maʻiri aʻe nei. Nō te mea tei roto tātou i teie ʻaroraʻa, ʻaroraʻa i roto i te aha, i roto i te Metia, e ʻo Tātani. Teie nei e haere nei tātou nō te tāvini i te Metia, e riri i te tahi fatu. Tae ʻo Tātani ia, e riri ʻōna, nō reira, e ʻimi ʻōna i te mau rāveʻa atoʻa, nō te hāmani ʻino i te mau tāvini o Ietu Metia. E teie tā Pauro e faʻahiti ra i ʻō nei, haʻapāpūraʻa te reira i te mau Teretiano e faʻaea i Torinetia ē, ʻua māʻiti mau hia hoʻi ʻōna ei tāvini nō Ietu Metia. ʻIa au hoʻi i te pāpaʻi atoʻa i roto i te puta ʻOhipa i te pene 13. Māʻiti hia rāua ʻo Paranapa, e te Vārua Maitaʻi. Nō te ʻohipa pāpū maitaʻi, nō te haere poro i te ʻevaneria i te mau ʻētene i terā ra tau. Teie, e ʻorometua Pastor Roger, te vāhi ʻoaʻoa, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou tuatāpaparaʻa ē, ʻua tauihia ʻo Pauro, ʻua fāriʻi ʻōna ia Mareto. E ʻua taui atoʻahia ʻo Mareto, ʻua fāriʻi ʻōna i te ʻāpeʻe faʻahou, i te haere faʻahou e mitionare. E ʻere ānei, te reira te vāhi ʻoaʻoa. Nō reira piti atoʻa nā taʻata, e piti atoʻa, e pāpū maitaʻi, ʻaita, pāpū maitaʻi, ʻaita te parau a te Atua e faʻahuʻahuʻa roa ra i te reira. Terā pāpū maitaʻi, te vai ra teie nei taʻata paʻari ai rāua toʻopiti atoʻa, Paranapa, ʻo tei arataʻi maitaʻi rāua toʻopiti atoʻa, i roto i te tahi ʻēʻa maitaʻi. Mea nā reira atoʻa rāua e piti atoʻa, nā tauturu i te Vārua Maitaʻi, i tauihia ai. Tauihia ai tō rāua huru atoʻa. ʻOia ia. Terā te vāhi pāpū maitaʻi, te vāhi tātou i faʻataʻa maitaʻi, nō te mea, te Atua, e māʻiti na ʻōna i te hōʻē taʻata, ʻia tātou ia Tauro. ʻIte tātou i tōna huru nā mua atu. Tāpeʻa huru ē, tono na ʻōna e haere i ʻō, nō te parahi i te Teretiano. ʻOia ia. Tae roa atu i te mahana, fārerei ʻōna ia Ietu Metia i te ʻēʻa i Tamateto. Mai te reira mai te mea, tauihia atu ra tōna huru, caractère. Exact. Terā rā personnalité, tāpeʻa huru, parau paʻi nā te reo farāni e zèle, hein, terā itoito taʻa ʻē, ʻaita te Atua i ʻiriti i te reira. E ʻere paʻi i taui na hia, e ʻere paʻi i parau na tātou tauihia te huru te hōʻē taʻata, mai te mea ra, mai te huru hiʻo tātou ia Tauro, e tauiraʻa hia ʻōna e Ietu Metia, ʻaita paʻi e riro mai taʻata paruparu, hein? Te huru taʻata, voilà. E manaʻo ana au i tōna, e manaʻo ana au i tōna feruri, tō Pauro feruriraʻa, e haʻamanaʻo ra ʻōna i te taime māuʻa tāna, i te hāmani noa ra ʻōna i te mau Teretiano mātāmua, il essaie de se rattraper, hinaʻaro ʻōna ʻia faʻaʻoiʻoi i te mau ʻohipa e au ʻia ravehia, nō te mea mea rahi te mau fenua, mau ʻoire e haʻati mai ra ia rātou, ʻaita te ʻevaneria i tae atu ra i reira, hinaʻaro ʻōna e rave rū i te reira ʻohipa, ʻaita ʻōna hinaʻaro hōʻē taʻata haʻapiapi mai iāna, te fifi ia mātāmua mai ia Mareto, ʻua haʻafifi mai ʻo Mareto. Terā rā mau terā huru, terā huru itoito taʻa ʻē tōna, ʻaita paʻi te Atua i tātara i te reira, terā rā, ʻua tuʻu ra te Atua ia Paranapa i pihaʻi iho iāna. Nō te tāmarū, nō te faʻatitiʻaifaro, tāpeʻa huru itoito taʻa ʻē tōna, tā zèle, ʻua tuʻu te Atua ia Paranapa i pihaʻi iho iāna, nō te faʻatitiʻaifaro. ʻOia ia. Nō te mea, ʻahiri ʻaita, nehenehe ʻo Pauro e horo noa, horo noa, horo noa, nehenehe, te tātou i te taʻata e horo noa, e tito te poʻi i te tima. ʻOia ia. ʻOrometua, te vāhi ʻoaʻoa, e hōroʻahia mai paʻi une seconde chance, te hōʻē fānaʻo ʻāpī paʻi. I roto i tō tātou oraraʻa Teretiano, mea rahi te mau taime tātou e fārerei i te mau fifi. Tē vai noa ra ānei terā paʻi hinaʻaro ē, ʻia manuia hoʻi. Mai tā Mareto paʻi, e mai tā Paranapa hinaʻaro ra, e mai tā Pauro e fāriʻi ra. E ʻere ānei. E nō reira, e tātou māramarama mai te tāpeʻa taʻa ʻē ra, i roto i te caractère e te personnalité. ʻAita te Atua e taui i te personnalité, caractère noa tā te Atua e taui. E ʻo tō tātou huru i riro mai, mai tō te Metia ra huru, terā itoito. ʻAita paʻi te Atua e tātara i te reira, nō te mea, e au terā itoito, nō te faʻahaere i te pororaʻa ʻevaneria i mua. ʻOia ia. Nō reira tātou i te huru Pauro, haere terā vāhi, haere terā vāhi, haere terā vāhi, haere terā vāhi. ʻIa taiʻo nei tātou i te mau ʻāʻamu paʻi e ravehia e Pauro, i orahia mai nei e Pauro, i roto i te mau ʻoire, mau ʻoire rarahi tāna i haere i te fenua Hereni, Atena mā e aha atu. ʻIa taiʻo anaʻe tātou, André, e hiʻo ra tātou ē, tē rū nei ʻōna ʻia ravehia teie nei ʻohipa, nō te reira nā ʻoe ē, e hia ra taime e rave, taparahihia vau, hāmani-ʻino-hia vau, tuʻetuʻe vau, ʻaita tō ʻoe e hana atu, papaʻihia vau e hana atu. Roto i te poʻia, i te poʻihā. Te reira. Roto i te toʻetoʻe. Il a jamais lâché. Hinaʻaro nei parau ia Mareto, ʻaita vau i faʻaruʻe i te reira, ā? Mai tōna rā te moʻehia ra ānei taureʻareʻa teie ʻo Mareto. ʻAita ʻōna i utura i te reira mau ʻohipa, voilà, te reira mau fifi. Mai te mau taime, e pāpū mai te muri mai, pāpū mai te muri mai, ʻo Mareto, ʻua taui te ʻohipa o Mareto. Nō reira, i roto i te mau pāpaʻiraʻa a Pauro, roto ānei i te puta Torota, roto ānei i te parau tāna i faʻatae ia Timoteo, roto i te piti o te rata tāna i faʻatae ia Timoteo, ā. Tae noa atu i teie nei puta pāpaʻihia nō Filemona, ā? Filemona, ā? E ʻo Petero tō te tahi. ʻOia ia, voilà. Rātou pauroa, ʻua pāpaʻi te parau nō Mareto. ʻUa riro teie taʻata pāpū i roto i te ʻohiparaʻa, roto i te tāviniraʻa. Maoti rā ʻo Paranapa, i tāpeʻa faʻahou mai ana, hōroʻa i te tahi fānaʻo nōna. Tē taʻa ra ia tātou e mea, ʻorometua Roger, i roto i tō tātou oraraʻa, i roto paʻi i te oraraʻa, ʻua roaʻa atoʻa teie, taiʻo na tātou i te ʻāʻamu nō Mareto, ʻua roaʻa atoʻa e haʻapiʻiraʻa na tātou i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, e rave nei. I te mau taime haʻaparuparu tō tātou manaʻo, ʻaita paha tātou e manuia ra i niʻa i terā, i niʻa i terā ʻōpuaraʻa, e tē nā ʻō ra, i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, e ātea noa atu tātou i te Atua. ʻAita paʻi te Atua e faʻaruʻe ia tātou, e ʻere ānei? Hōroʻa mai hoʻi te Atua hōʻē taime nō tātou, nō te hoʻi faʻahou mai, nō te raveraʻa i te mea maitaʻi, te fānaʻo, te tahi fānaʻo. Te reira nō tātou pāʻatoʻa, te reira. E nō reira, e piti haʻapiʻiraʻa rahi i roto i te tuatāpaparaʻa tā tātou i teie nei mahana. Haʻapiʻiraʻa mai tā faʻahiti ra, e ʻua noa atu tātou e topa. ʻIa paʻi topa nei ʻo tē faʻaruʻe roa. Tārava roa ʻoe, e tāviri roa ʻoe, ʻeiaha. Topa nei, ʻa tiʻa mai. ʻA tiʻa mai. Noa atu e hea te mea toparaʻa, e te vera te pāpaʻi materi mata e haʻamanaʻo ra, e ʻoe, mai te mea ra, topa, topa, ʻa te parau tiʻa. Nā reira i tō ʻoe haʻa noa i raro. E tiʻa faʻahou mai ʻōna. E topa faʻahou, tiʻa faʻahou, nā reira, e. Te reira te parau nō te faʻaʻoromaʻi, nō te mau maitaʻiraʻa, mau maitaʻiraʻa, mau maitaʻiraʻa. E te piti, te haʻapiʻiraʻa, tā ia nō teie nei taʻata ʻāpī Mareto, nō reira, tē faʻahiti e ʻāruʻe atoʻa ra, nehenehe tā tātou mau feiā ʻāpī e nehenehe rātou e hapehape, nehenehe tō rātou e topa i te taime. Nō te mea terā, ʻo te fifi i te tohia ra, pāpū mai te i roto paʻi te mau ʻōpū fētiʻi tō e vai nei Pōrīnetia nei. ʻEiaha noa i roto i te mau ʻētāretia. ʻEiaha noa, e tae noa atu i roto i te mau ʻōpū fētiʻi, nō te mea, parau mau, tē ʻite ra tātou i te mau fifi fārereihia, tā tātou mau feiā ʻāpī i teie mahana, roto hoʻi i te mau mea natirara e hana atu. Teie nei e tae atu ra rātou hinaʻaro faʻahou i te mau parau faʻahiti e tō rātou mau metua. Teie nei haʻapiʻiraʻa atoʻa teie nō tātou, nō te feiā ʻāpī. E ʻo rātou ʻia haʻaroʻo maitaʻi i te mau parau nō tō mai tō rātou mau metua. Nō te mea, tō mai te mau metua, te parau nō te paʻari. Parau paʻi sagesse, e? Sagesse, e. E te mea hau roa atu ā, te paʻari ia nō ʻō mai te Atua. Nō te mea e au hoʻi ia ki te mau ʻutuāfare, ʻia taʻa maitaʻi e te Atua. E te piti, teie nei tātou te mau metua, e au atoʻa tātou, ʻia mārama mai tā tātou mau feiā ʻāpī. E nō reira, mea faufaʻa rahi te parau nō te haʻapiʻiraʻa, éducation e parau nā hea, ʻia te haʻapiʻiraʻa i te mau, nō te, i te mārama, parau nō te ʻoire hoʻi te reira atoʻa. Mea, i roto i te parau nō te haʻapiʻiraʻa i tā tātou mau feiā ʻāpī, ʻoia nei te parau nō te oraraʻa. Te oraraʻa i te mau mahana tātaʻitahi. Teie nei, mea maitaʻi atoʻa ra nō tātou, ʻia māramarama atoʻa tātou i tō tātou mau taʻata ʻāpī, nō te mea tē vai ra te tahi itoito taʻa i roto ia rātou. Tē ʻite ra tātou i mau tāreni vai ra i roto ia rātou, e au rātou i faʻaʻohipa i te reira. E mai te peu hoʻi mai tātou i niʻa i te pae vārua, tē vai ra terā tāreni i roto ia rātou, nō te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa nei, i roto i te parau nō te natirara, i te haʻaparareraʻa, i te parau nō te ʻevaneria. Tē vai ra hōʻē tō tātou taʻata i ʻō nei. Tātou taeaʻe Mauna, tē vai ra tātou tuahine Valencia, tātou taeaʻe Hemata, Turuma. Parau te mau tāreni e faʻaʻohipahia. E te reira, nō te faʻahaereraʻa i te ʻohipa i mua, parau nō te pororaʻa i te ʻevaneria. Tē ʻite ra tāʻu e mea, e te ʻorometua Roger. ʻAhiri paʻi, terā paʻi parauraʻa o Mareto ē, tē hoʻi ra vau i Ierutarema. Faʻaruʻehia mai nei ʻōna e Pauro, faʻaruʻehia mai nei Paranapa. E aha te huru te hōʻē taureʻareʻa paʻi, hōʻē taʻata ʻāpī te tau, te faʻatopa ʻoiʻoiraʻa tōna morare, ʻo tē vaiiho mai, tē nā ʻō ra te mau tuatāpaparaʻa ē, ʻauaʻe o Paranapa. I ʻāpeʻe noa, parau ai ʻōna ia Pauro, ʻa rave ʻoe ia Tira, e rave ʻoe ia Mareto. ʻUa ʻite au ē tē vai ra tāreni i roto iāna, e ʻāpeʻe vau iāna, ʻia nehenehe ʻōna ʻia faʻaʻohipa i terā tāreni i roto i tōna oraraʻa. E ʻere ānei, terā te vāhi ʻoaʻoa. E, terā te vāhi ʻoaʻoa. ʻAita paʻi ʻo Mareto i faʻaruʻe-roa-hia, noa atu ʻua faʻaruʻe mai ia rāua toʻopiti atoʻa. ʻAita rā ʻoia i faʻaruʻe-roa-hia, i tātou i muri mai, tae noa atu ia Pauro iho, ʻua ʻite ʻo Pauro i te maitaʻi e vai ra i roto i teie nei taʻata ʻāpī. ʻIa, ʻia. E nō reira, i te pō e hoʻi tātou i roto i te parau nō te ʻevaneria, i roto paʻi i te mau ʻevaneria i pāpaʻihia, haʻamanaʻo tātou ia Ioane, e te tuatāpapa i mua, tuatāpapa tātou i te ʻevaneria i pāpaʻihia e Ioane, teie te taʻata ʻāpī roa i roto i te mau pipi a Ietu. E nō reira, tō Ietu haʻamataraʻa i tāna tāviri i te fenua nei, ʻaita ʻo Ietu i māʻiti i te feiā paʻari, i te feiā paʻari i parauhia i roto i te parau nō te matahiti. Māʻiti rā ʻoia i te feiā ʻāpī. Teie nei nāhea tātou i ʻite ai, ʻia taiʻo nei tātou i roto i te tahi mau pāpaʻiraʻa, i roto i te mau ʻevaneria. ʻIa haere na Ietu e tāna mau pipi i te tahi ʻoire, e haere atu i te tahi ʻoire, nehenehe e haere roa i te tahi 40 kirometera i te mahana hōʻē. Te mahana hōʻē. Teie nei te hōʻē taʻata paʻari. I tōna nehenehe e haere mai terā te huru, te hōʻē mahana. Tae te auraʻa, te mau pipi tā Ietu i māʻiti, e mau feiā ʻāpī. Parau mau feiā tāiʻa te rahiraʻa, terā rā, feiā ʻāpī, e taʻata ʻāpī roa i roto i tāna mau pipi, mau te rā ʻo Ioane. E ʻite ra tātou i tō Ietu here rahi, nō teie nei pipi tāna ʻo Ioane, e ʻite tātou i pāpaʻi Ioane i te reira, i roto i te Ioane te pene 21. Tē nā ʻō ra te mau tuatāpaparaʻa ē, ʻo Mareto, c'est un excellent missionnaire. E ʻite tātou ʻia taiʻo anaʻe tātou te roaraʻa o teie tuatāpapa, te parau nō te mea, nō te mau pāpaʻiraʻa, nō te ʻevaneria a Mareto, nō te reira, i roto noa i te pene hōʻē, ʻua haʻamaere te reira iāʻu. I roto noa i te pene hōʻē, te ʻoiʻoiraʻa paʻi ʻōna tōna faʻaʻiteraʻa, ʻo vai, e aha te ʻohipa e tupu, te ʻoiʻoiraʻa paʻi, te ʻite ra tātou, i taiʻo anaʻe tātou i te Mareto i te pene hōʻē, te parau nō Ietu, te parau nō Ioane Papetito, te mea, haʻapueraʻa hoʻi Ioane Papetito, te parau nō te mea, nō Ietu, papetitoraʻa hoʻi Ietu, te parau nō te mau mea, les miracles, mau temeio, Pauro, e tē nā ʻō ra te ʻīrava, tē nā ʻō ra te ʻīrava, Mareto pene 1 ʻīrava 15, le temps est accompli. Te auraʻa ra, ʻua māramarama mai ʻo Mareto i roto i te haereraʻa mai te Metia, e ʻua tae i te reira tau i tohuhia mai nā te mau perofeta, e ʻere ānei? E ʻere. E, nō reira, hiʻo nei tātou ia, taiʻo nei tātou i te taʻatoʻaraʻa o te ʻevaneria tā Mareto i pāpaʻi. ʻAita paʻi, mea iti roa, mea iti roa te mau parau nō roto mai iā Mareto, tāna i faʻahiti i roto i tāna ʻevaneria. Exact. Mai tā e faʻahiti ra, te mea tā Mareto i faʻahiti i roto i tāna ʻevaneria, te tātara ra tā tātou tuatāpaparaʻa nō te tuatāpapa, tātara i roto i te ʻōmuaraʻa, nō te tuatāpaparaʻa tā tātou i teie nei tuatāpapa. Maoti rā, nehenehe e tuahia te ʻevaneria a Mareto e piti tuhaʻa. Mai te pene mātāmua e tae atu i te pene 8. E te ʻīrava 31, mai te mea te tuhaʻa mātāmua terā. E taiʻo noa tātou i te mau parau atoʻa e faʻahitihia e Mareto i roto i teie nā tuhaʻa, te tuhaʻa mātāmua, mai te pene mātāmua e tae atu i te pene 8, mai te mea ra, tē faʻahiti ra ʻoia, ʻo vai Ietu Metia. Terā rā, mea iti roa tāna parau faʻahiti, parau paʻi commentaire, faʻahiti ʻōna e mau mea atoʻa tā Ietu i rave. ʻIa nehenehe mau taʻata atoʻa e taiʻo i tāna ʻevaneria, ʻia māramarama ē, ʻo vai rā ʻo Ietu. ʻA teie, tuhaʻa mātāmua ia. Mai te pene 1 e tae atu i te pene 8. Mai te pene 8, mai te ʻīrava 31 e tae atu i te pene 16, te piti o te tuhaʻa. Maoti rā, ʻua faʻahiti Mareto i roto i te reira tuhaʻa, te piti o te tuhaʻa o tāna ʻevaneria, tē haere ra ʻo Ietu Metia i hea. Tē haere ra ʻōna i hea. E taiʻo noa tātou i te piti o te tuhaʻa, te mau parau atoʻa e faʻahitihia i reira, maoti rā, terā ia, tē haere ra ʻo Ietu Metia i niʻa i te parau nō te tātauro. Te reira. Te reira nā tumu, i roto i nā tuhaʻa e piti, tuhaʻa mātāmua, mai te pene 1 e tae atu i te pene 8, maoti rā, ʻo vai Ietu Metia. E aha mai te piti o te tuhaʻa, mai te pene 9 e tae atu i te pene 16 o te ʻevaneria a Mareto, maoti rā, tē haere ra ʻo Ietu Metia e hea. Tōna tere i te fenua nei, tōna paʻi tere i te fenua nei. E mai tā e faʻahiti ra, tae te auraʻa, māramarama maitaʻi Mareto i te parau nō Ietu Metia. E nō reira, parauhia paʻi te ʻevaneria action, hein? Te reira. Action. Nō te mea, taiʻo na tātou i roto i te roaraʻa o teie nei ʻevaneria, mau ʻohipa na tā Ietu Metia i rave na. Tā parau, te mau temeio ānei, hana atu ā, hein? Mea ʻoaʻoa roa e te ʻorometua Roger, ʻia taiʻo na paʻi tātou noa atu ʻaita i rahi te pene o teie ʻevaneria. Te ʻevaneria, ʻaita i rahi. Terā rā, mai te ʻahua parau i rave nei, pene mātāmua ʻite tātou ē, e aha te ʻohipa e tupu ra. ʻO vai Ietu, e aha tāna ʻohipa e. E ʻo te mau temeio e tupu ra, mai tā ʻoe parau ra, voyage, e rātere nō Ietu. Te fānauraʻahia mai te Metia. ʻUa fāriʻi, e tae noa i te tātauro, e tae noa i te tātauro e parau ia nō te faʻaoraraʻa teie nei ao. E ʻere ānei, te reira, te mea tāna e hinaʻaro ia ʻite tō teie nei ao. Nō reira, nō niʻa i teie parau tā Mareko i pāpaʻi i roto i tāna ʻevaneria, nō te hōʻē taʻata ʻaita ʻōna e taiʻo nei te parau a te Atua, ʻoia te Pīpīria, teie te puta mātāmua e faʻaitoitohia i te hōʻē taʻata ʻaita ʻōna e taiʻo nei te parau a te Atua, te Pīpīria, ʻia taiʻo. Nō te mea ʻevaneria ʻōhie teie, ʻia māramarama tātou. E, nō te faʻaʻite atoʻa mai tātou ē, ʻo vai rā ʻo Ietu Metia, e aha te ʻohipa tāna i rave na nō te taʻata i te ao nei. I roto i te mau pāpaʻiraʻa tā Mareko i pāpaʻi, pāpaʻi ʻōna i te mau ʻohipa i ravehia e Ietu. I roto i tō tātou oraraʻa, e te ʻorometua Roger, tātou oraraʻa, e mea, mau mero, te fare pureraʻa, mau mero, mau feiā faʻaroʻo tātou. E aha paʻi te huru tō tātou oraraʻa, tē vai ra ānei tā tātou mau tāreni ʻo tei au ia tātou ʻia faʻaʻohipa, mai teie taeaʻe ia Mareko, e ʻo te tahi ïa, te piti. E tē vai ra ānei terā manaʻo i roto i tō tātou feruriraʻa, i roto i tō tātou ʻāʻau, te rave rūraʻa i te ʻohipa, mai te pororaʻa i te ʻevaneria. Nō te reira ʻoe inanahi ra e parau ē, haʻamāuruuruhia ʻoutou tei haere i te fenua pāpū, faʻaʻite i te ʻevaneria i te mau taʻata, nō te mea tē ʻere ra te mau taʻata, tē ʻere ra i te mau feiā nō te haʻapaʻo i te ʻevaneria. E manaʻo anaʻe vau ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻāʻamu nō Pauro, e ʻo Paranapa mā, e te mau ʻāpōsetolo i te reira tau, te rūraʻa rātou i te haere i terā ʻoire, terā ʻoire, e terā ʻoire nō te faʻaʻite i te ʻevaneria. E aha tātou ʻia taiʻo tātou i te ʻāʻamu o Pauro, tē nā ʻō ra ʻo Pauro e Paranapa, mai hoʻi faʻahou anaʻe i terā mau ʻoire tā tāua e haere nei poro, haere hiʻo e aha rātou, tā rātou mau ra, tō rātou mau ra. Parau nehenehe roa terā, e te faʻahiahia atoʻa, e te faufaʻa rahi atoʻa. ʻAita, e te faufaʻa rahi nō te mea ʻeiaha paʻi e poro noa ʻo te faʻaruʻe atu ia rātou. Nō te reira. Haere, hoʻi faʻahou anaʻe tāua i ʻō, haere tāua e hiʻo ē, e aha rā te ʻohipa, e aha, mea nāhea te tupuraʻa o te parau tā tāua e ueue i ʻō. E ʻere ānei? Haʻapiʻiraʻa rahi terā nō tātou i teie mahana, haʻapiʻiraʻa rahi. E, mai terā hoʻi tā e faʻahiti tō hora, ʻa tahi, e mea Pauro rā ʻo Paranapa, mai tā Pauro e parau ia Paranapa, e hoʻi faʻahou tāua i ʻō, te vāhi tā tāua i parau nei, faʻahiti nei te parau nō Ietu Metia. Hoʻi tāua i ʻō, nō te hiʻo e aha tō rātou mau ra, mau pāpū rā ānei rātou, ʻua niu ānei rātou i tō rātou faʻaroʻo ia Ietu Metia. ʻA tahi ïa, te piti. Parau faʻahiahia roa, faufaʻa rahi roa tā tāua e faʻahiti tō hora. Parau nō Mareko i roto i tāna ʻevaneria. Tā tāua e faʻahiti tō hora, e ue, mea iti roa te mau parau nō roto mai ia Mareko, tāna i pāpaʻi. Te haʻapiʻiraʻa i muri mai i te reira ra, mai te mea ʻeiaha tātou e faʻarahi faʻahou i te parau. ʻAore ia e faʻarahi i te paraparau. ʻIa paʻi faʻarahi i te paraparau. Te mea te ʻohipa e tupu nei i teie mahana, e ue, aha atu ā te tau i mua, ʻite noa atu ai tātou ē te hoʻi vave mai nei Ietu Metia, e ue tē rahi noa atu ra tātou i te paraparauraʻa. ʻĀreʻa rā te haʻapiʻiraʻa i roto mai i teie nei ʻevaneria tā Mareko i pāpaʻi, faʻaiti roa ʻoia i te parau tāna e faʻahiti i roto i tāna ʻevaneria, terā rā te parau rahi aʻe tāna e faʻahiti i roto i tāna ʻevaneria, te parau ïa nō Ietu Metia. E tā kātou atoʻa ïa, haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i teie mahana, faʻaiti te parau, faʻaiti te paraparau, terā rā, faʻaʻite rū tātou, terā tā parau, tā parau rū, nō te mea, ʻia ʻō na tātou, mea poto roa te parau o te ʻevaneria a Mareko. Exactement. Parce que, Mataio, voilà, 28 pene. Voilà. Mataio, 28 pene. Ioane, 21 pene. E ʻo Ruta, ʻaita mau ʻaita e fea rahi nā pene. Ouais. ʻO 20 tiʻahapa atoʻa. 20 tiʻahapa. Terā, 16 noa. E pourtant, ʻo Mareko, mea ʻo Mataio, ʻua ora ana ʻōna e ʻo Ietu, e ʻere ānei, e pipi nā Ietu, e ʻo Ioane, e ʻere ānei. ʻO Mareko, ʻia taiʻo anaʻe vau i te puta a Mareko, hinaʻaro ʻōna e faʻaʻite e aha te ʻohipa tā Ietu i rave, ʻo vai Ietu, e ʻo vai Ietu, e tūraʻi te reira taʻata ïa. Mea, e aha anaʻe te ʻāʻamu muriso, e aha anaʻe tā Ietu i rave. E ʻimi paʻi ʻoe, e aha anaʻe te mea faʻanaʻanatae ra, e tae noa atu i te pene 16 tāna ia mea pene hopeʻa. Mea rahi te haʻapiʻiraʻa. Mea rahi te mau haʻapiʻiraʻa. Hiʻo anaʻe tātou ʻo Mareto, mea rahi te pae, mea, ʻia faʻahohonu anaʻe rā tātou i tō tāparaʻa i te parau nō Mareto, noa atu mea iti roa te faʻanahoraʻa nōna, terā rā e haʻapiʻiraʻa rahi tē vai ra i roto i rātou. Tē rū nei ʻōna i te faʻaʻite i te taʻata, tātou i teie mahana, tē rū nei tātou i te faʻaʻite i te taʻata i te parau nō tōna hoʻiraʻa mai. I te parau, e te rātere o Ietu i te fenua nei, ʻua haere mai ʻōna, ʻua haere atu, ʻua pāpetito ʻōna i ʻō nei, ʻua haere atu i te mētēpara, ʻua faʻaū atu i te mea, i te mau tāmataraʻa a Tātani, e oti, haere atu ʻōna, faʻatupu ʻōna i te mau temeio. ʻOhipa, ʻua ō mai, ʻua ʻohipa, ʻua ʻohipa. E ʻo te mea paʻi tā tātou e au ʻia rave i teie mahana, i te faʻaʻohiparaʻa, te rūraʻa. Faʻaʻiteraʻa i te paraparau. Ana. Te rūraʻa, te faʻaʻiteraʻa i te parau nō Ietu Metia. E hau roa atu ā nō tōna hoʻiraʻa mai. Nō tōna hoʻiraʻa mai. ʻOia ia. ʻAita, māuruuru, māuruuru. Haʻapiʻiraʻa nehenehe roa tā tātou i teie mahana. ʻIa rā e haʻamoʻehia tātou ē, mai te peu ē tē haʻafifi ra tātou, haʻaparuparu roa tō tātou morare i tae nei i te hōʻē taime i roto i tō tātou oraraʻa, hau atu hoʻi i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo. ʻIa moʻehia ia tātou ē, tē vai ra hoʻi te tauturu nō te faʻahaere faʻahou i mua, ʻeiaha paʻi ē, ʻia fifi nei rā roa te tāora roa taua ra hana e tua, mai tā reira rā ʻo Pauro mea, il a jeté l'éponge, Marc, ʻaita, ʻo terā rā, ʻua hoʻi faʻahou mai ʻōna, ʻo te faʻaitoitoraʻa. E, te haʻapiʻiraʻa tā tātou ʻua faʻaitoito ra tāua e ʻāruʻe noa nei ra, te haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa. E au ē nō terā rūraʻa, e faʻaʻite i te parau nō Ietu Metia, ʻo vai Ietu Metia, tamaiti nā te Atua, tamaiti atoʻa nā te taʻata, e tē hoʻi vave mai nei ʻoia. Nō reira, e au tātou ʻia faʻaʻohipa i te taʻata ʻāpī, nā roto ānei te mau ʻaravihi tā rātou e nehenehe e faʻaʻohipa i te reira nō te faʻahaereraʻa i te parau nō te pororaʻa ʻevaneria i mua, ʻa tahi. E tātou, te feiā paʻari, tauturu tātou ia rātou, hōroʻa tātou i tō tātou paʻari, sagesse parauhia, nō te arataʻiraʻa ia rātou, nō te faʻatītīʻa, e hāparuraʻa, e hapehape ia rātou, e faʻahoʻi ia rātou, te reira. E au nā mea e piti, ʻia hōʻē, te reira. Tātou, tātou paʻari, ʻeiaha te paʻari matahiti noa, paʻari rā o te feruriraʻa, nō ʻō mai i te Atua ra, e te feiā ʻāpī ra, tō rātou ia itoito taʻa ʻē. Mai te mea ʻite tātou i te huru te feiā ʻāpī, tō rātou itoito, teie nei tāpirihia e piti, nō te faʻahaere nō te rūraʻa i te parau nō Ietu Metia e tōna hoʻiraʻa mai. Tē taʻa ra ʻoe, te ʻorometua Roger, tē taʻa ra ʻoe, te parauraʻa o Pauro ē, te hoʻiraʻa o mea o Mareto i Ierutarema, ʻaita ʻo Paranapa i faʻaruʻe. E tō tātou ra i teie mahana atoʻa, hōʻē atoʻa te mau feiā ʻāpī i roto i tā tātou mau ʻētāretia, e ʻere ānei. Tē vai ra paʻi vetahi ïa, ʻaita e hinaʻaro e rave, ʻeiaha rā e faʻaruʻe ia rātou, tē vai ra te mau tāreni i roto ia rātou, te mau ʻohipa e vai ra i tō rātou feruriraʻa, e ʻere mai te mau taʻata paʻari i ora mai nei i terā tau 70 matahiti, i teie taime, mau mauhaʻa taʻa ʻē tē vai ra, tā rātou e faʻaʻohipa ra i teie mahana, mea ʻoiʻoi rātou i haere ana i te mau natirara, nō te ʻimiraʻa i te parau a te Atua, e nō te taiʻoraʻa, e ʻere ānei. E, donc, e au tātou te mau feiā paʻari, ʻia tauturu ïa i te mau tāreni i roto i te mau feiā ʻāpī, e tae noa atu i te mau feiā ʻāpī, te fāriʻiraʻa i te mau haʻapiʻiraʻa a te mau feiā paʻari, mai ia Paranapa rāua Pauro ʻo tei tauturu mai ia Mareto. E te haʻamanaʻo ra ki te pāpaʻiraʻa, te haʻamanaʻo ki te pāpaʻiraʻa, te parauhia ra, nō niʻa paʻi te parau te feiā ʻāpī, ā. ʻAhani rātou e haʻapiʻi maitaʻihia, haʻapiʻi maitaʻi tātou i tā tātou mau feiā ʻāpī, e nehenehe rātou e faʻavitiviti i te parau nō te pororaʻa i te ʻevaneria i te mau vāhi atoʻa tā te Atua e tono ia rātou. Nā tātou rā e turu ia rātou, e haʻapiʻi ia rātou, mita, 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 e arataʻi ia rātou i niʻa i te aʻa maitaʻi, e te reira, nō niʻa i te parau nō te faʻaotiraʻa i te, ʻoia ïa, tā te Atua e faʻaue mai tātou. E taiʻo ra tāua e te ʻorometua Roger, te parau, te taime ʻo Mareto i ʻāpeʻe i tōna fētiʻi ia Paranapa, ʻaita paʻi faʻaʻite ra e aha te taime haere atu. Mai roto rā terā taime, te hoʻiraʻa mai ʻōna, te hinaʻaro ʻōna e fāriʻi faʻahou, te hoʻi faʻahou ra mai nō te rave, tēnā, terā e tā tātou i te pāpaʻi roa nō hōʻē ʻevaneria, e te ʻiteraʻa ʻōna i te mau mea atoʻa ʻo tei haʻapiʻi, te reira tō mea ʻo Paranapa i ʻiteraʻa ē, e tāreni paʻi tē vai ra i roto ia Mareto. E ʻere ānei mea nehenehe. Tā tātou e hinaʻaro e ʻia ʻite i te mau tāreni nō tā tātou mau feiā ʻāpī, ʻia nehenehe rātou ʻia faʻaʻohipa nō niʻa i te ʻohipa poro ʻevaneria, nō te mea, ʻaita tā tātou e rāveʻa, tē piri atu ra tātou i te hoʻiraʻa mai o Ietu, e au te ʻevaneria ʻia faʻaʻitehia, ʻia rū tātou i te faʻaʻiteraʻa i tō teie nei ao. E noa atu rātou e hapehape. E, te reira atu, noa atu rātou e hapehape. Terā hoʻi, tē vai ra te fifi, tē vai ra te mea paruparu. Faʻaʻite tātou ʻua here tātou ia rātou, e tō tātou hinaʻaro ʻia nehenehe rātou e manuia i roto i tā rātou tāviniraʻa. Alors, i te oraraʻa teretitiano, tē vai ra te mau feiā paʻari, tē vai ra te mau taureʻareʻa, tē vai ra te mea paruparu te manaʻo, terā rā, tē vai ra te mau feiā e haʻati mai ra ia tātou, nō te hōroʻa faʻahou i te tahi mau manaʻo ʻāpī ʻia itoito faʻahou mai. E ʻere ānei te reira te haʻapiʻiraʻa tā Mareto i hōroʻa mai nā tātou i teie mahana? Ananahi nei tā tātou tuatāpaparaʻa nō niʻa iho ia i te parau nō teie parau ʻevaneria, le messager, hein, e haere atu ā tā tātou tuatāpaparaʻa i mua, ʻua tae tātou i te mau miniti riʻi hopeʻa, mau parau riʻi hopeʻa, ʻorometua Roger, nō te faʻaitoitoraʻa i te mau feiā e faʻaroʻo mai ra ia tāua. Terā ia, e ʻoia teie haʻapiʻiraʻa tā tātou i tuatāpapa i teie mahana, mai te ʻōmuaraʻa mai te hepetoma, tae mai teie mahana, ʻia riro atoʻa ei haʻapiʻiraʻa nō tātou, ia tātou te feiā paʻari e tā tātou mau feiā ʻāpī, te hiʻoraʻa i teie mahana, maoti rā, ʻaita teie nei taʻata ʻo Paranapa i faʻaruʻe i teie nei taʻata ʻāpī. E ʻite tātou, nā roto i te raveraʻa faʻaahuraʻahia mai, te hōroʻa faʻaahuraʻahia te tahi fānaʻo, te piti o te tahi fānaʻo faʻahou nō teie nei taʻata ʻāpī, ʻite tātou e pāpū maitaʻi, nō reira Pauro i hoʻi mai, ʻite tātou i te mau parau atoʻa tā Pauro i pāpaʻi nō teie nei taʻata ʻāpī, ia Mareto, mai te mea ra taʻata pāpū teie, nō te ʻohiparaʻa, nō te tāviniraʻa. Mai te mea ra, terā faʻahoʻi faʻaahuraʻahia mai ʻōna, ʻua taui tōna huru, ʻua itoito faʻahou mai ʻōna, te itoito taʻa ʻē. ʻIte tātou i te mau ʻevaneria, te ʻevaneria tāna i pāpaʻi, tā Mareto i pāpaʻi. E ʻere ānei mea ʻoaʻoa ʻia tuatāpapa i te parau a te Atua, e mea nehenehe i hōroʻa faʻahou mai e hōʻē itoito ʻāpī atoʻa nō tātou, te ʻiteraʻa ē, e ʻere te mea ʻōhie terā rā, e au i mau pāpū, ʻia ʻore paʻi ʻia topa ʻoiʻoi te mau rare e hōroʻa faʻahou mai, te peu noa a te Atua ia tātou, te peu noa Ietu ia tātou, nō te hōroʻa mai i te moral ʻāpī nō tātou. Ananahi tātou, fārerei faʻahou, faʻahaere atu ā tā tātou tuatāpaparaʻa nō ananahi, e ʻia maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o te mahana, ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai ra, haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou e tae noa atu i tō ʻoutou mau ʻutuāfare. Haʻamāuruuru te mau feiā haʻapaʻo ra i teie faʻapurororaʻa, mea taeaʻe Māʻuna, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe e tae noa atu i tō ʻoe ʻaiū, e tae noa atu i tō ʻoe hoa, haʻamaitaʻihia te Atua, nō te mau maitaʻi, nō te mau ʻoaʻoa tāna e hōroʻa mai nō tātou i roto i tō tātou oraraʻa. E nō te ʻorometua Roger, ʻia faʻaoti mai tā tātou paraparauraʻa, e māuruuru tō ʻoutou faʻaroʻoraʻa mai, faʻaoti mai nā roto i te hōʻē pure, māuruuru. Te Atua, tō mātou Metua i te raʻi ra, tē haʻamāuruuru atu nei mātou i tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻo tē arataʻi mai ia mātou i roto i teie nei tuatāpaparaʻa. Nō reira, ʻia riro teie nei tuatāpaparaʻa nō teie mahana, ei haʻapiʻiraʻa nō mātou tātaʻitahi, i tō mātou oraraʻa i te mau mahana tātaʻitahi, i roto atoʻa i tā mātou mau tāviniraʻa, i roto i te mau ʻētāretia. Nō reira, ʻia faʻaʻohipa mātou i te mau tāreni, te mau itoito taʻa ʻē e vai ra i te feiā ʻāpī, e te reira nō te faʻahaereraʻa i tā ʻoe ʻohipa i mua, e mātou te feiā paʻari ʻia tauturu ia rātou, noa atu e hapehape ia rātou i te taime, terā rā tauturu ra mātou ia rātou, nā te arataʻiraʻa ia rātou i niʻa i te ʻēʻa maitaʻi, ʻoia hoʻi i tō ʻoe ra hinaʻaro, ʻia nehenehe mātou pāʻatoʻa te feiā paʻari, tae noa atu i te feiā ʻāpī, ʻia rave ʻāmui i tā ʻoe ʻohipa, i roto i te tāviniraʻa ia ʻoe, i roto i te tāviniraʻa ia Ietu Metia, e te faʻaʻiteraʻa i te taʻata, mau taʻata atoʻa, ʻo vai ʻo Ietu Metia, maoti rā te Tamaiti a te Atua, e te Tamaiti a te taʻata, e ʻo tē hoʻi vave mai nei. Nō reira, tē haʻamaitaʻi ia ʻoe mātou pāʻatoʻa i roto i te toeʻa o teie nei mahana, i roto i te iʻoa o Ietu Metia tō mātou Fatu, tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene.